Tripura hasteo belake siko akaramani bangai tongkha tamni hangke tini belbare ardi blok bai khopja tam kisno kaniwo tini khoroksa takungni nukungni rang tai rangsa grisa khopja mo nei kokmani bisinti sai mangkha Tripura hasteo chami srai mung naniba oma hai ungkha sal phagang keno nuko dragsao hai ka bala har party thiyo hai ka ba sikok ongkhorok nai nukja ginyo tongbo hake bangna Tripura ba komana ningkha aboni baginyo Tripura kami amsani lukurongno hojang ri hinai sajao naitongdi joya gare kedalya channel ni bisingtei Sinar coba kamen bagai orang mana talang zakha rang talang kha pray 50,000 ke rang sang ni talang kha 3 bori hai ake khobi talang kha ke ango media ne hoito nang saram sungo sinu borok no je borok phan talang tongthang ba bo koi bakha pana midik tongthang to kisa omani ro phiru belai sanai ga sungmai singom haike jodi omani ro talangai tongkhang ka ba sungbo kun mote aji jamani ba sungbo chakiri kri ba kri oba haike sungwa aji ban ar no mani ro talangai nai sinbo bakha khamo haise je talangai phano bo tuni ro phaisa ka belai ke sanai ango media te yang request khayo karon borok go gringai talang phano sungbo grino sungbo tur kha jilaiman abon bagina sungbongno koinam sungo jahata manaino phiru phaisi te huina Any both time rogo hap kana borok sali to horni oro jas 11 tan simi 12 ta bisingo hap norok biang bo thang tonga puru no kri ang thangmani hangke ang agor tola thangka jasa puru agor tola thangpuru ngake an login ke maitang tongi ke an chrai ke mon photo poribo bogo school ro hangke sengko thamni bisingo bo khoroksa thangake maitangani gangke nko thangka agor tola ho apro kono o chansono borok talang thangka ba ke mani nogo kep kri emni sonde horok to na tonga sonde ho to tongo oni sonde ho to suspect thaima to yagya to kisa ler naita suspect abo manane ekdin manane thana rogo affair da khai thana affair khai radapur thana pieso thana ni borok khai thana borok khai ngke nang tabuk tong ko kusarna mu sungbong no sini media te yang kok kesana mu suma ka ba haino jara nai tongai o mani rokno na khobi talang nai al bo kisa tuni ri phake saw ba nuk je phang teng tep khe khitari bang klang thang bo kaisa get ofan ri klang thang bo ke bo mani na tuni ri phake ani ba ke khop kaham ngai asi jeng le tigre borok ba kul mote tir kha jiban angbo chakiri khaya an bo logi chakiri khaya ba tir so gari sama ba je sungbo a tibrok sama ba je sung gari rok abo ba je salai tong jaman o ba hai obostha o tong kasi nini sinimo ani sing brozo de borma angkoro nok tangai no 2000 sono sei kemen omon bo kami klai o kami ngke ranking kami no klai obo ranking kami phang sorok kisan arta emne block he or ko belbari belbari block na